Przekazuję na wyposażenie Ochotniczej Straży Pożarnej w Sierakowicach samochód pożarniczy Ford Ranger XLT 4x4 przeznaczony do działań ratowniczo-gaśniczych. Realizacja tego przedsięwzięcia stała się możliwa dzięki środkom finansowym samorządu gminy Sierakowice, starostwa powiatowego w Kartuzach oraz środków własnych jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej Sierakowice. Przekazując wyżej wymieniony samochód, wyrażam przekonanie, że przyczyni się on do prowadzenia skutecznych działań ratowniczych. Wyposażenie tej jednostki w ten samochód jest wyrazem mojego zaufania i uznania osiągnięć w zakresie ratowania zagrożonego zdrowia i życia ludzi, mienia oraz środowiska. Z wyrazami szacunku podpisał wójt gminy Sierakowice Tadeusz Kobiela. Przekazuję, nam służy wiele i przyczyni się do skutecznego, jak zawsze zresztą, osiągania wyników i ratowania tego, do czego jesteśmy powołani. Z podziękowaniem. Postaramy się to wykorzystać jak najlepiej. W ostateczności leżą z tyłu kalosze, to na nich się zatrzymać.